Jotono no phung kaham haino hai lamsok phiro ani vlog o norok nukho ang tabuk hwnkhe ready wngjak. Tabuk hwnkhe duty o thangnani nongkhorjak hwnkhe eko thangwi tongo tak duty o. Hwnkhe phung asichiri no bwchaui nai ready wngwi nai ma thangjago ta jani jani samungo hai da jotono khlaina nangma bai. Hinkhe eko tabuk hwnkhe thangwi tongo ta phung achiri chiri bwchaui phung achiri chiri khuba mane amswk wngkha tamo sanai gari rok bir kwrwi kho office time phano chini khe tak tini bwla 9:30 o no hinkhe baksa baksa jaga to 10 rok ni simi ya de ba hinkhe eko tabuk ang sogwi no naikha. Hinkhe vlog bo khlaijakya balgwi tongkha oko ekdin norok ani vlog no paiya sak naidi ang norok no sawano tamoni bagwi vlog khaimaya wngwi tong tam tam choli tong. Hinkhe ang tabuk khe duty o sogwi nai kisa video khlai narwgwi tongmani ta abo kam kwrwi phuru khe kam khai tong phuru no but kwrwi phuru rogo hinkhe ang kisa kisa video rok khai narwgo ta vlog rogo rwnani hinwi. Hinkhe ang amswk kam rok to phunugwi manglak tamni hinkha khe kam rok hinkha khe mane phunuk tongya amtwi hai rok bo tong bwla hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paiya sak jora teibo kaham khe sai manai. Hinkhe aboni pore hinkhe eko chwng lunch khai tongo, khai tongo aphuru khe. Hinkhe eko yango chini tini ni lunch naidi chwng bwswk jotono tulai baglai chalai ta. Hinkhe eko tabuk hinkhe lunch khaibai nai boroi chanani hinwi chini ani dol masa boroi tongmani mar khe thogo omo pura som sum nangya aswk khe kwtwi jat. Tabukno duty ni nogo sokbai drop leng suka mar khai. Hinkhe tabuk nogo sokbaikha, nogo sokbai tabuk tukui musui sina. Fresh wngwi nai. Tabuk hwnkhe duty ni hai nai kisa rest khlai tongo. Phai nai fresh rok wngwi paikha. Hinkhe tei tamsa nijini kam ba sapung sapung phano phungni simi thangwi eko sarigo se phai wngkha ang sarigo phai se je somoi manmani jorao se ang blouse subo. Hinkhe tophano mane nijini kam ba nijini ma khaikhe haya da. Niji kaphra ka hwnkhe se mane success wngna phano jese jaga phano muchungmani tongkhai se mane kam khaikhe se phol mano abo hai ta. Hinkhe niji kam nijino mane sakthari khaina nango hai khe jese samungo phano wngthu tamo chakri hindi tamo business hindi tamo kam hindi joto jagao no niji sakthar kha hwnkhe ba niji muchungmani tongkha hwnkhe se wngnani haya de ba. Hinkhe amono tabuk ang duty ni hai rest rok kisa khlai nai. Wngkha tabuk kisa ang blouse suphinai tak saring simi hwnkha hwnkhe. Hinkhe norok ani vlog no paisuk jora nai tongdi, hai kheno nokni hamjakmung rwi tongdi. Ano ang bai baksa khlaiwi ani subscriber rok nokno belai kheno hambai ma rwphaio, ma rio ani vlog no paisuk jora nai tongdi. O pink colour subui tongo, omo bo incomplete kho, paya kho. Tei duita supaikha tini ni ang sal si thang paikha tabuk tei sal bo bara hwnkhe ba. Hinkhe ang tabuk je video shoot khai tongmani phone hwnkhe abo wngkha ang Samsung bai khlai tongo. Hinkhe norok nai tongdi ani vlog no paisuk jora. Hinkhe norok nugwi mankha nai eko yango omo blouse rok jotono supjak. Hinkhe norok ano kaisa kok sao ta blouse online mane home delivery rok da wngno hinwi. Hinkhe home delivery rok wngkha hwnkhe wnglak tamni hinkhe ang oro tongo hinkhe ba maximum joto borok no sai mano Agartala o. Je o Abhoynagar post office goli bwskango dogan tongmani, tailor dogan, amo bo o jagani no. Mane norok aro bo thangwi ne pai phai mano, hinkhe se kok hwnkhe norok rignai ni kok swngmani. Rignai, mane bahai khe painai, online de painai, bwtwi bo jaga location rok swngmani hinkhe, rignai ni je a location abo hwnkha hwnkhe bwrwi ni kanmung amo ang rijak tongo. Ani wngkha o vlog o no rijak tongo, norok a vlog nukya hwnkhe thangwi naidi, nukgana jagao. Hwnkha hwnkhe a online teibo wngo, rignai set hwnkhe. Abo hwnkha hwnkhe Insta twi norok text khaikha hwnkhe manai. Hwnkha hwnkhe eko yango blouse rok naithok naithok blouse hwnkha hwnkhe norok ang nangwi tongkha hwnkhe ano DM khaidi. Kom price bai mano muchung hwnkhe tabuk Saraswati bo choli tongo norok sai mano. Hwnkhe teibo bwskango wedding season rok tak paiya kho hwnkhe norok amtwi hai naithok naithok blouse nangwi tongkha hwnkhe ang bai contact khaidi, Insta o DM khaidi, Risa Debbarma RD hinwi swijak. Norok description o bo ani Insta ni link rijak tongo, aro thangwi bo norok order riwi mano. Khe norok ani vlog no paisuk jora nai tongdi. Khe norokno ang tamoni bagwi vlog rok khlai manya wngwi tong hwnwi sana naimani hinkhe, yang ang tam sanai order rok mano hinkhe blouse rok subo hinkhe amtwi kheno mane bahai khe din thang duty o thango, duty ni hai khe amtwi kheno kisa misa blouse rok subo hinkhe somoi rok mane vlog rok khai narwgwi bo edit khlaina rok somoi kwrwi wngwi tongkha, amoni bagwi ang norokno details khai kaham khe vlog rok phunugwi manya wngwi tongkha, tei khe blouse rok ang supano logi logi pai thango. Iko yango teibo naithok naithok blouse ang subui tongo. Amo hwnkhe ang next day o tei waisa supmani, a dino je supmani hinkhe to wngkha baikha norokno ang blouse collection kaham kaisa phunugwi manya wngwi tongkha. Ramani rok, supmani rok kaham khaiwi hinkhe obo hwnkhe ungkulukni part no ang tabuk subui tongo. Mane thepaui tongmani ta yaktwk amo wngkha mane soman soman khe amtwi khaiya. Tabuk subui tongo. Tei kaisa kok hwnkhe sana muchungo ang. Jeswk phano borok rok ta, chini borok rok jati hindi, gusti hindi, dol hindi, jeswk phano hindi. Amtwi hai borok rokno ang specially sana muchungo do. Bisi bak chini borok munsu rok hwnkhe tamo kena, kena, chajakya, hingsa, jealousy, amo borok rokni sago onek tongo, but chwng success wngna bagwi tei khe kaham wngna bagwi borok bwswk porishrom ma khai, amo kha borok rok naisikya do. Kintu jesphano chawi haimano, chai hamwi phaima nukha, ba rang puisa rok nukha, tamo para hindi, tamo sohor hindi, je jaga phano ta. Borok rok hamya chaya khaio, borokno tei kaisa tei kaisa naisingmaya wnglaio, kena risi khaio, amorok bwswk chaya. Tamni ang omo sana muchungmani hinkhe bwswk borok muchuk porishrom khaina nang, hard work khaina nang, amoni pore se phol mano. Haiba jese samung khai phano, hinkhe amoni bagwino specially joto borokno sana muchungo ta ang. Je ani vlog nugwi tongnai rokno ang ani subscriber rok ba ani viewers rok jotono sana muchungo ang ani o video nugwi tongkha hwnkhe ta chajakya rok ta wngbaidi amo bisi bak jotono amtwi nukjago tei khe ang suffer bo khai haijak amtwi hai rok ma manjakjak ta nukjak hinkhe amoni bagwi ang ma sao. Kebo borokno kebo o chama hama nugwi ta joli baidi, ta wngkha baidi. Tabuk nini gusti o phano, nini jati o phano, nini dol phano, jeswk phano chawi phaima nukha hwnkhe nwng amono susi swrwngdi. Bole amswk kosto khaiwi amtwi wngkha. Bo bini life o bo kosto khaino, bo chesta khaino wngkhwna. Amo hai se uansukdi, positive uansukdi sob somoi. Hai khe se borok munsurok bwskang agong manai. Aboni bagwino sao, kebono kebo ta musulaidi, ta hinlaidi. Kaham lama himnani swrwngdi, tei khe kaham wngbaidi. Norok o video nugwi tongwi chajakya rok ta wngbaidi, ang norokno bwkha baino mane amtwi hai rok nugwino saimanwino ma sao ta. Baksa baksa borok rok chaya phano chajakya phano wngwi mano. Tei phano amo rokno phano chajakya wngna kok ya, omo je kubui kok omono se ma sao. Hinkhe norok nai tongna ani vlog no teibo norokno kaham kaham phunukgano. Tei khe ani subscriber rokno hai hai hambai ma rwkhe norok nai tongna ani vlog no.